Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 29 ya humwezi 11. Enkondziso ya leo ndo ukaya Mkomori ngutsohenda uzidi urendeha marentsi ya ho ulemengu no hata le bavu lahatru linu lahe Afrika. Zentsu zapvira zinu mwishiya ukaya mashababi hau wandru sha wendji hau mashababi 85 waka wafungwa Kenya. Isirikali ya Kenya wakamba uka wanu wandru woko ngwao harumwa mihono ya wandru woko ngwafanyao biashara ya binadamu. Watrilwa apvo, wafungulwa pvanu, eze juhudi za wananyawo wa Kenya, nana wadjao Maître Larifu hapviri iho ya wadjuwe habari ya saidiya mfungwa hao. Yapvo, izo nandzo nambe ndo ukaya eka rinyangalia Mkomori leo, nge Bushini, bayana mashaka, haviza, watoto wasomao, ngwatabishiwao, warengwa mirungura hata harumwa entsi ya Bushini, apvo ngapvo mapolisi, ngapvo wandru hazi wa sirikali, wafanya ukaya, harumwa eshahula shahao, waduka le funvu, warengao harumwa wanazioni wa Komori. Ngazidjiri iyo enamna iyo, baishe tsi daraja kudja Mabushini, Tanzania pvanu, wanduzatru. Kenya ndi namna iyo. Watoto wandru wasomo, ngwatabishiwao tsena ngiyo hali hadisi hadisi. Hata apvasa ngazandisao mbapvi Uganda, hundru mahala wakora ndzwi aswi, wa wakati wa Rais Ali Swalihi waka wafanya mkataba ukaya kapvatsi visa. Hali mndru akahenda na passeport ya Komori, Misri, Egypte, Afrique du Sud, mndru akaunikwe visa iyo bure. Apvasa ngandzo mndru aitsahe. Suala. Epvanu omwanda hindri? Wadjiri ndrongoo zindji. Mana ngamwishiliao ukaya waka walawana wa Komori. Waka harumwa ndrongoo za terrorisme. Sha izo kapvatsi ntsi leo itsukana mwana uramishiya uka hende harumwa terrorisme wa Amerikani wao, e Majapone, wa Farantsa. Ezipvirao pvanu ukaya ze sirikali zapvira, harumwa maha labda maha 15 ya udja pvanu, karitsushinda ramba ukaya pvanu enafasi ya Mkomori ya safiri pvwatsina tabu, iyo nge lazimu ike muhimu harumwa ze fikira ne zitrendwa zahe sirikali. Apvo nge omredjei ngoni unu, riono harumwa ze sirikali zapvira. Inu ilo pvanu, karina udjuwa huilaumu, sha ngaridjo udjuwa hambia apvasa ukaya, utsilale usiku hadja maliza sana. Djana mimi binafsi tsandzishiya e waziri wahe ze habari za pvondze. Ahindrini, tsikatsi mwaswili mbe senkado ndraru, haila ukaya e sirikali ifanye haina ndziya haraka, wabulihane ze université nana ze visa za ho wanazioni wandzo wasome misomo ya juu harumwa ze ntsi jirani zinu. Ze nkado ndraru raonana djau, hanihakikisha ukaya ngena ze ndrongoo izo, ze fikira izo, ni sirikali ya jimla. Apvo ngarilindao ronga ndrongoo. Sha randzi ye Farantsa, tsikatsi zamba pvanu. Wahisa waheza e bei ya ulipva mndru yasome harumwa ze likoli za juu, apvo kazitsi za ulinda. Apvo ngamwambioni ukaya, mtsibuliye, tsimwambiani juzi ngamredjeyi. Mtsibuliye mndru amba kangutsaha uraisi pvanu, hadjo mdjini, hadja harongoa raha mwedja mwisa uka, e ufanya, hau ngufanyo, hau we ngudjo ka ufanya. Riparise ze ndziya za misomo mema harumwa wanazioni. Amwesheleze izo. Uka Farantsa wamba ukaya euro 3770 mndru utsaho master. Iyo wakotsaha master nde wala mfano wasoma pvanu, watimizi ze licence zahawo, baisha nde waredjeyi ngoni mbapvi. E mndru wandzo ende asome licence iho, ngandzo apvasa yalipve 2770 za licence. Apvo zioka upvira apvo hindri. Ndo ukaya hunu wakati yadjoka utsahe visa, kena hamba ukaya djamani nde namna leo ndrongo ufanya, ukaya mndru atsahe mndru yaonese uka ngudjo ka ulipva. Sha ngwadjo kaonesa ukaya mndru ngena mapesa ya ulipva ngubaliyo mfano. Wawo washashi ndo djo kufanya. Apvo nge, hata idjo ndo hamba uka pvafanya mkataba, eka pvafanya mkataba ne Farantsa, iyo tsi uka mkataba ukaya, eka ze ndrongo zifanya haki. Kisharia namna ya haudunga ze sharia, ukaya ngwadjo hamba ukaya Wakomori watolwa djao, ngwadjo hamba ukaya ngwadjo nika Wakomori 70, hau 100, hau ngwadjo hendjeza bourse wa hodari. Sha lazima ritsahe ze ndziya. Apvo nge, e sirikali leo kwezi muhisa rindji harumwa e SADC, na mkaze she ikao, sha hamba uka eze faida ridjoka uparisa hindrini, na hususwa harumwa Wakomori, utrendeya ha hazi, wahule, wahuze, wasome ze ndrongo izo. Ngarizinda haraka. Ngarizinda haraka, emana ngehusuyao ila umakinifu wa usafiri, gharama za usafiri, za utsaha unono, za utsaha msomo. Na hususwa ndo ushabani. Nene ule mdjulihani wahatru. Ngamdjuo ukaya, pvo mkini hawa ndjia wandru. Hunu ukaya, naritsifanye izo emana ngariparisao visa sisi eka mndru adja hunu hadja halipvi. Sha ze ntsi zendza akili, zo pvunguza ze visa emana pvo kudja wandru wendji. Wadja wafanya biashara, hau wafanya tourisme, hau wafanya ze ndrongo izo, ndapvo pvatso mtwala. Wanazioni, wendji hawo waka Kenya wapvuliliwa. Sha apvo ngapvo wala wasoma uhula ukaya 1000 wapvundwa wawo ha mfule za hindrwa dingoni na utamishiwa. Tanzania nde namna iyo. Bushini. Apvo Bushini wa Bushini wadjo hunu, waparisa ze nafasi zahawo, wafanya hazi, wafanya ze ndrongo zontsi pia. Apvo ngena rikerahi, risaidiane sontsi pia, resheleze ze sirikali. Ukaya ngandzo wadafiye Mkomori wamnike ula ungwana wa usafiri harumwa ze ntsi zinu, riangalie zila nafasi rinikwa ni SADC. Ba leo mfano Mbushi, wo katsina hata mba mhusiano ne Tanzania, no katsulipva visa. Na hudo nduza tu. Apvo nge, ngamkazo yapvo. Namfanye nyontsi pia, mkurubie emadhwamana, mawaziri, na raisi mwambe ukaya ngarandzo dingosi kabla radja waswili ze voti, ridjuwe ukaya djitihadi ifanyiwa ya ukaya owanazioni, yo nde handani mana ndo shabani. Ngwadjo udjuwa ngwana zinafasi ze hwenda za twalii, harumwa ze ntsi karibu pvo kongizo na ze université ndjema. Wadjau waparise visa. Na sisi ngarandzo riwone, haina Mkomori, ridjuwe ukaya pvwa pvulwa ngao. Haula msafiri hao, pvoko ngwasafiriyo zile zintsi jirani, wende ha unono, wende ha kadha na kadha na kadha. Haukubaliwa ukaya, si wananya, si wa majirani. Ngarimlindaoni, rambilwa uka hari ze voti zo shinde ukaya, omwezi wa raru, wa omwaha ujao, haya, ngena rionese uka kweli ngapvafanywa jitihadi upande uwo. Hata apvo maudu tsena, assalamu alaikum.